Wan namimatu, du-ngaddhuwân orèng. Wuh, mon rèya bânnya' satèya. Bânta bârâ' èpakatèmor. Bânta lao' èpakadâjâ. Yaddhu, yaddhu, yaddhu ghârâ-ghârâ sèttong orèng. Orèng èpatokaran kabbhi. Ghânèka dhâddhi kurir bânta. Bânnè kurir bhârâng. COD bânta. Mon bhârâng bânnè nyaman, paket. Nyaman, mon jârèya, paket bânta. Abâ' bângara ta' bânta orèng. Ah, bâdâ sè tokang por-komporen. Yâ, kè' ko' ghun nèser ka bâ'na, yu. Sè karo biyasana pura-pura dâ', ko' ghun nèser, yu, ka bâ'na, yu. Kèng ko' ghun ngabâlâ. Sènga' jhâ' takerjhât, yâ, iko. Yâ, takerjhât pagghun. Jhâ' lè bâi-ghâbâyaghi takerjhât pagghun. Ongghuwân jârèya. Apa iyâ mon ta' ongghuwân? La ghânèka juntor colon ghu-lagghu ghânèka. Huh. Mon ta' ètono ghu-lagghu ghânèka. Aduh. Mangkana ambuwi, ambuwi. Ghulâ tanya, kopèng bâdâ bârâmpa, yu? Colo' bârâmpa? Colo' bâdâ sèttong, kopèng bâdâ, jhâ' dhing-ngèdhingngaghi mon bâdâ orèng ngoca' rèng binè' andi' colo' duwâ', la adâ'. Pagghun sèttong. Can sapa colo' duwâ'? Jhâ' rèng rowa sèttongnga ta' bisa bânta. Bânta iyâ. Mon rèng lakè' andi' cèthak duwâ' èkowa. Apa jhâ' sèttongnga ta' bisa bânta? Mara èdingngaghi, mon ongghu iyâ. Mara èdingngaghi. Kopèng, berarti mon kopèng duwâ', colo' sèttong, dhâbuna orèng ahli hikmah, pabânnya'an ngèdingngaghi tèmbhâng abânta, kecuali pajhât èkaparlo. Contona morok, mon pas morok akèkèp malolo, sapa sè ngèdingngaghi? Pas ghulâ pidato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neng-neng. Pas neng-neng, Pak. Ollè sajjhâm. Assalam. Wah. Aja bisa ka orèng dhek-meddhek jârèya. Dhâddhi mangkèn nèka ghulâ parappa'na. Èkabhuto bânta, abânta. Mangkana prinsipnya dua. Falyaqul khairan aw liyasmut. Abânta bhâghus atau diam. Betul? Abânta bhâghus atau diam. Neng-neng. Bahkan diam itu adalah emas. Mangkana binèna empèyan mon mènta emmas, empèyan neng-neng. Yâ, mon ta' andi'. Mellèyaghi dâ' emma.